Buenas noches, estamos aquí en San Luis Potosí, en Villares Michels. Está jugando el maestro Almaraz partidas a 15 carambolas y pues bueno, es el primero de 2 días en los que estará impartiendo clínicas aquí el maestro Almaraz. Pero bueno, quiero compartirles un poco del billar. Hay un próximo torneo y quiero que vean qué bonita está la sala. Y bueno, con mucho calor. Aquí en San Luis Potosí, en León, en Guadalajara, creo que en todos lados. Pero contentos, así como disfrutamos el frío, también disfrutamos el calor. Ya nos ha tocado aquí el frío de San Luis Potosí, el aire es helado. Y pues ahora tenemos la oportunidad de estar cuando el calorcito está bien sabroso. Desde hace algunos meses se organizó Miguel Ángel Segura, que es el propietario de la sala, con varios jugadores para recibir al maestro Almaraz en estos días y pues bueno, que pueda compartir e impartir clínicas. Acaban de cambiar paños, también quiero que vean. Están preparándose para el torneo. Se modificó porque era solo de maestros, pero ya se abrió. Es un torneo abierto. Miren qué bonito se ven los paños Million. ...12, 13 y 14 de mayo es la fecha. La bolsa es de 20,000 más inscripciones y la inscripción es de 500 pesos. Hoy nos tocó ver cómo estaban instalando los paños. Ahí están esperando algunos su turno. Me tocó ver la instalación del paño de esta mesa. Llegamos temprano, bueno, mediodía. Esta también ya la estaban apenas y ya está aquí en acción. Juevesito tranquilo. Y creo que muy bien organizado y planeado porque pues los participantes de la clínica pues bueno, aprovechan al máximo y se sienten como un poco más en confianza, ¿no? Ya mañana empieza a haber más gente y entonces pues bueno, los que aprendemos siempre como que nos da pena, ¿no? Que nos vean o equivocarnos, pero pues de eso se tratan las clases, de poder ver qué es lo que está fallando y pues corregirlo. Estamos en Villares Michels, en San Luis Potosí, muy cerca del centro. Yo calculo que como 7, 10 minutos cuando mucho. Armando López, saludos, muchas gracias. Gracias a todos los que siguen la transmisión. Y tenemos rifa. Tenemos rifa, taco LM, corazón de león, mi favorito.
Hoy me escribía Beto Díaz y me decía, Miriam, el taco es precioso. Yo le decía, sí, de verdad es una joya. Es una joya, 300 pesos al boleto. Y que no le ganen el número. Ahí está. Que no le ganen su número de la suerte. Ernesto Hernández, saludos maestra desde Ciudad Sagún, Hidalgo. Saludos para Ciudad Sagún. Les comento también que las playeras mundialistas casi se agotaron. Ayer hubo un pedido enorme, de verdad enorme. Pasé toda la noche checando tallas, empacando cosas. Pero agradezco siempre la buena disposición que tienen todos ustedes siempre para apoyar, de verdad. Y pues bueno, me acordé de las playeras mundialistas porque también enviamos un estuche a Ciudad Sagún. Hicimos como unos 15 envíos. Agradecemos de verdad de todo corazón la confianza que nos tienen porque pues nos depositan y saben que sus cosas, sus artículos van a llegar en tiempo y forma y que bueno, nosotros somos pues muy metódicos en ese asunto de los envíos. Y los jueves el envío es de 95 pesos, entonces pues aprovechamos para hacer todos los envíos y para que también ustedes pues tengan un mejor precio y un buen servicio de paquetería. Ernesto Hernández, el maestro jugará la próxima semana torneo en León, Guanajuato. Miren qué bonitas se ven las mesas. Yo estoy enamorada de ese color del paño. Y bueno, les comento que en la clínica por la mañana tomaron, la mañana y parte de la tarde, pues clases. Y ya ahorita es el tiempo de las partidas. Que bueno, siempre es un muy buen tiempo porque yo les digo que el maestro los escanea, siempre con la mejor disposición de poderles apoyar. Desde cómo se para el jugador, cómo tira, cómo se perfila, todo eso. Ahí está Miguel ahí. Va a ver a su niño. ¿Qué tal? Bien. Y bueno, creo que preparar a nuestra juventud es importantísimo. Es muy importante que tengamos jóvenes jugando carambola también. Fernando Martínez, saludos para Degollado, Jalisco. Nos hemos estado acordando porque ¿qué tiene? Un año ya que estuvimos por allá. Nos salió en los recuerdos de Facebook la foto con Coralito y compartí en una de las historias la marquesina que nos hizo favor de escribir para el maestro Almaraz. Muchísimas gracias. Nos la pasamos muy bien, Fernando. Pues bueno, también aquí estamos muy contentos en Villares Michas. Y siempre de verdad es un gusto convivir con las personas que a veces nos escriben, nos saludan y que las podamos ver.
Es billar de calidad, pero estás en el perfil. Búscala como página billar de calidad. Y bueno, algo que me llama mucho la atención de este billar es que tiene, miren, por ejemplo, ese logo que dice Billares Michel está pintado y me parece un verdadero arte. Miren, por ejemplo, en las escaleras igual están pintadas las bolas. Es pintura. También aquí arriba. Y no sé, todo eso me parece muy artístico porque, pues bueno, porque lo hace una persona, ¿no? Como que ya nos hemos acostumbrado más a a las lonas, a lo impreso. Pero tiene detalles muy precisos el billar en la parte de afuera también y se ve muy bonito. Heriberto García, muchas gracias, qué amable. Maestro, ¿cómo está? Bien, bien, señora. Buenas noches. Don Grimaldo. Gracias. El famosísimo. Gracias. Con su permiso. Adelante. Buenas noches. Perdón que se mueva un poco la cámara, pero no traje mi tripié. Pero sí quería compartirles un poquito. Les comento que hay personas que de verdad siguen muy de cerca al maestro Almaraz y me mandan mensaje, me escriben y me llaman por teléfono para preguntarme que dónde está el maestro Almaraz y les cuento. El maestro Almaraz estuvo 10 días en Dallas, Texas y regresando tomamos 2 semanas de vacaciones. Una semana la pasamos en León y la otra en Guadalajara. Y pues bueno, está regresando a la cancha el maestro, pero quiero decirles que aunque estuvimos de vacaciones, el maestro todos los días entrenó. No, muchas gracias. Ahorita. Gracias, don Grimi. Neon 28, saludos, muchas gracias. Ya la próxima semana el maestro Almaraz jugará torneo en León, Guanajuato y después tiene una semana con clases y luego nos vamos a la Ciudad de México. Nos vamos a Villar Juárez, en Valle de Bravo, primero Dios, y también nos vamos a Villares Domay. Se me olvida si es Cuautitlán Izcalli o nada más es Izcalli o nada más es Cuautitlán, pero vamos con Domay. A mí me pasa un poco como el chico. Para jugar las trayectorias todavía no las ubico bien. También estará aquí el maestro Almaraz 12, 13 y 14 de mayo. Miren, ya se me había pasado. Y sigue llegando gente al estadio.
va saliendo la gente, que me llama mucho la atención aquí en San Luis Potosí. A las 3 de la tarde la gente cierra todos los negocios y se van a comer y regresan a las 5. Yo creo que si eso existiera en la Ciudad de México, tuviéramos un poco más de convivencia familiar. Pero también los trayectos no nos daría, porque hay ya tantos coches y tanta gente en la Ciudad de México que es imposible trasladarse en poco tiempo. Eliseo Sandoval, saludos, un abrazote, Eliseo. Nos dio mucho gusto verte ahí en Guadalajara. Miren, Don Gripi ya no sabe qué dar, ¿no? Muchas gracias. Nos trajo un dulcecito. Francisco Javier Rodríguez, saludos para todos los de Villar Michels. Aquí les damos sus saludos. Sí, Eliseo, y jugaste muy bien. Muy bien que jugaste. Dice, igualmente es un gusto verlos y tener la oportunidad de jugar con el maestro Miguel Almara. Estuvimos ahí en el Million, bola de oro. Bien a gusto. Y si necesitan paños, ruedos Million, por favor, escríbanos. De hecho están jugando, Villares Michel está adelante, miren, son los nuevos ruedos. Voy a tratar de enfocar la bola, que tiene los puntos negros, los ruedos Million. Y me comentó Miguel Ángel Segura, propietario del billar, que ya tiene todo listo para torneo. Ruedos Million nuevos, paños Million nuevos. Vamos a aprender cómo se tira eso. Sí. Billar de calidad. Ay, no nos sigue, véanlo, no nos sigue. Pero es página. No es perfil, es página. Perfil con el Facebook, ¿no? Sí, pero así, página Billar de calidad. Y usted que suba en las clases, cuéntenos qué tal. Excelente, excelentemente bien, ¿no? Muy bien explicado, muy bien. Todas las dudas nos las sacó adelante y pues ahora nada más ejecutarlas. Y practicar, ¿cierto? Practicar. Ya lo tenía, ya lo tenía, se me fue por un poquito. Sí. Esa mera. No, no, sí. Que ahorita automáticamente va a aparecer este video. Sí.
No sé si se escucha todo lo que está diciendo el maestro Almaraz porque hay un poco de música. Y bueno, sería el segundo torneo en lo que va del año que Villares Michels. ¿Es el segundo torneo que haces, Miguel, en este año? Sí, ¿verdad? El segundo torneo. El primero creo que, ¿sí? No, en marzo, ¿no? Ahorita en mayo. Sí, 12, 13, 14. Va a ser abierto, se cambió de maestras. Como no hay mucho competidor, lo cambiamos mejor a maestras y bajamos la inscripción también. Ok. Abierto con handicap. Ahí está. Nos esperamos 12, 13, 14 de mayo. Ya están las inscripciones abiertas. Ahorita pueden agarrar su horario. El viernes el primer grupo es 24 jugadores a las 2 de la tarde. El segundo grupo de 24 a las 8 de la noche. El sábado igualmente a las 2 de la tarde y a las 8 de la noche. Cupo para 96 nada más. Y ya el domingo es muerte explica. Ah, ok. Ah, está muy bien. Está para 96, esperemos que nos apoyen. Nos esperamos, ya estamos cambiando los paños. Estamos trayendo más equipo para darle un mejor. Ya les dije que tus ruedos nuevos también, ya vieron. Sí. Tenemos todo nuevo en línea. Nos esperamos que salga. Muy bien. Oye, entonces, para inscribirse directamente contigo, tienes WhatsApp, viene en el... Ahí ya la publiqué yo en Facebook. Ah, yo también la voy a publicar en un rato. Ahí viene mi número, ahí viene el número de cuenta, por Facebook, por WhatsApp. Se pueden comunicar conmigo, directamente conmigo. Muy bien. Y bueno, así para que cada quien escoja su horario, ¿verdad? Y tenga la oportunidad de participar. Exacto, ahorita ya pueden escoger porque luego se va llenando y quieren jugar todos a la mera hora. Sí, claro, que se vayan organizando. Por eso es de que lo vamos haciendo así, de 2 y a las 8, viernes y sábado. Muy bien. Nos esperamos. Gracias, Miguel Ángel. Muchas gracias. Bueno, pues ahí está la invitación y creo que eso es lo que las salas de billar necesitan, estar promoviendo el billar, los torneos, porque bueno, pues bueno, pues voy a cortar la transmisión. Les agradezco mucho que siempre estén al pendiente, que nos sigan y no se olviden de la rifa. Tenemos taco LM en acción y mañana voy a compartir, primero Dios, otro poquito. Yo creo que en clínicas, un poquito también en la tarde noche para que vean que se llena el billar. ¿A quién tenemos aquí? ¿Se vino con permiso, sin permiso de su casa? Con permiso y sin permiso. Más vale pedir perdón que pedir permiso. Bueno, pues se van reuniendo los amigos en el billar y pues aquí estamos. Así es que les deseo que tengan una gran noche y el día de mañana nos vemos. Primero Dios. Corto la transmisión. Bonita noche.
Bueno, nada más que intente esa. Bueno, la voy a dejar porque van a terminar en 15, cualquiera de las dos. Les voy a dejar otro poquito. Pensé que chocaba. Bueno, pero de todas formas se fue largo. Bueno, ahora sí. Bueno, no, vamos a esperarnos otro poquito. Espi Gabriel, saludos. Ya vi que ya me están escribiendo para los boletos de la rifa, pero terminando la transmisión ya les contesto. De Tonalá, Jalisco. Saludos para Tonalá, Jalisco. Ole, ole. Ole. Bien. Ay. A ver, que nos comparta esto. Les Cuéntanos. comento, Miriam, que amigos que nos ven, que una cualidad que tiene el maestro Almaraz es que explica muy bien, es muy explícito. Hay quienes tienen talento y no pueden explicar bien, y él sí es muy explícito con la gente que está enseñando. Sí, les comentaba, bueno, porque yo soy maestra, que parte de la didáctica es poder compartir el conocimiento. Hay veces que justo pasa eso, que tenemos el conocimiento, pero no tenemos la habilidad para compartirlo, de enseñar. Sí. De ser simétrico. Ajá, entonces, pues muchas gracias por tu comentario. Dinos tu nombre para que todo el mundo te Juan conozca. Reina, de San Luis Potosí, saludos. Es luego quien nos ayuda a aprender las veladoras de quién. Del Santo Niño de las Carambolas. Cuando más nerviosa estoy, dice, Miriam, ¿qué? Prendemos Vamos a las... prender la veladora del Santo Niño de las Carambolas. Gracias, Juan. Y aparte,
La facilidad que tiene. ¿Cuántos años tiene Miguel? 13. ¿13? Ay, yo pensé que era más grande. Ah, tiene 14. Pero bien. Bien. A ver si lo saludo mañana antes de que se vaya. Sí, Juan, primero Dios, cuídate. Que Dios te bendiga. Gracias. Hice amistad con Juan Reina porque me compraba artículos y se los llevaba yo a cierto lugar ahí en León y ya se los entregaban. Y así hasta que llegamos aquí a San Luis Potosí y ya tuve la alegría de conocerlo en persona. ¿Le aprietas al tache? Me dice Miguel Ángel Segura que Miguelito, el chico de rojo, el mero, pues está comenzando de cero, pero me parece que tiene talento. Bueno. Ahora sí corto la transmisión. Recuerden, hay torneo en Villares Michels, 13, 14 y 15 de mayo. No, perdón, 12, 13 y 14 de mayo. Y y pues bueno, nos vemos mañana. También estaré transmitiendo, compartiéndoles un poco de las clínicas y de las partidas en la tarde-noche. Bueno, que tengan una gran noche. Muchísimas gracias. No se olviden de la rifa Taco LM, modelo Corazón de León, 300 pesos el boleto. Muchas gracias y buenas noches.